me tahame rääkida rekordites, siis 2017. aasta oli meil majandusettevõtetes taas rekordiline aasta. Kokku peatus majutusettevõtetes 3,5 miljonit turisti, kes jäid majutusettevõtetesse kokku 6,5 miljoniks ööks. Ütleme niimoodi, et Rootsi on alati üks päris keeruline maa olnud. Et selle Rootsi turisti siia saamiseks on ka meie naabrid teinud palju tööd ja Rootsi on mingi põhjusel selline keeruline turg. Et on ta natuke tõusnud, natuke kukkunud seal. Sakslastega me oleme kindlasti tegemas palju tööd. Et see aasta natuke on alla läinud, aga suure tõenäosusega järgi 2018 numbrid tõusevad. Näiteks praegu just käesoleva nädala lõpus toobki Eesti turismifirmade leid koostus just EAS-iga ja koostus Nordicaga siia Saksa välisostjate reisikorraldajate gruppi. Toome selle turismi messile Tuurest, kus nagu väikse peo peal on siin koos kõik Eesti sihtkohad. Tutvustame neile just, et tervet Eestit, mitte ainult Tallinnat. Tallinnan annevad ära, tulevad vaatavad tervet Eestit turismi messil ja see ongi meie tee, kuidas seda kasvatada. Nii et tuled on rauas ja loodame kasvatada.